Caribert, l'éclat fugace du roi de Paris. Entre faste et déclin, il régna sur Paris et les terres profondes. Roi brillant autant par son esprit que ses excès. Aujourd'hui, son nom scintille dans l'histoire, éblouissant, mais éphémère. Il fut ce roi qu'on n'attendait pas si bref, mais qu'on n'oublia pas. Caribert, fils d'un conquérant rude, Clothard Ier, et d'Ingone aux lointaines origines thuringiennes, naquit dans un temps de partage et de tumulte où les fils de Clovis se disputaient l'ombre et la couronne. Paris lui fut confié, non comme une prison, mais comme un trône de lumière. Il avait l'éloquence des hommes instruits, la passion des êtres entiers. Il parlait le latin comme on charme une salle, et il aimait comme on brûle un parchemin. La loi de Rome dans une main, la bouche d'une bergère dans l'autre. Il fut pieux sans le vouloir, séducteur sans le cacher. L'Église, un jour, tourna son visage. Excommunié, rejeté par ceux dont il portait pourtant la foi, il devint le premier roi de France frappé d'une telle peine. Mais lui, le roi solaire, ne plia pas. Il aimait trop pour se soumettre, gouverné par élan, pas par dogme. Ses concubines, ses amours hors mariage, n'étaient pas des erreurs, mais des réponses à l'ordre figé du monde. Il ne régnait pas, il vivait, et sa fille Berthe porterait plus loin encore le flambeau, jusqu'aux terres anglo-saxonnes, où son nom ferait fleurir la foi. La mort vint à Bordeaux presque douce, et son royaume, partagé comme un tissu trop souvent tiré, disparut dans les mains de ses frères. Mais de Caribert, il resta autre chose. Un éclat dans la pierre, un souffle dans les rues de Paris, un chant mêlé de fer et de soie. Il ne fut ni saint ni tyran, il fut passage, éclair, orage tendre. Et c'est peut-être cela être roi, traverser le siècle comme une étoile, brève et indomptable. Écho d'un règne si court mais flamboyant, Caribert, roi solaire, s'éteint, murmure de vent. Son éclat, fugace, résonne encore en nos rues, mémoire d'un roi franc, de ses vertus et de ses fuites.